Hello, nyob zoo, nyob zoo sib txais tos nej los rau kuv qhov channel ntawm no. Kuv lub hauj lwm hauv qhov channel ntawm no yog xav kom koj txawj hais lus Meskas, txawj ntawv Meskas, txawj nyeem txawj sau na. Yog hais tias koj los tshiab txhob nco qab subscribe rau kuv qhov channel ntawm no, kuv yuav tso video txhua txhua lub as thiv koj thiaj li yuav kawm tau. Yog hais tias koj tsis tau paub tias koj yuav toob kas dab tsi koj thiaj kawm tau yooj yim no ces mus check kuv qhov YouTube channel, kuv tso vib thi rau koj hais tias koj yuav toob kas dab tsi, muaj dab tsi koj thiaj li kawm tau ntaub ntawv yooj yim no na yom. Dhau ntawm qhov kuv qhia kom nej txawj lus txawj ntawv Meskas lawm, kuv tseem qhia lub tswv yim rau nej hais tias nej yuav kawm li cas thiaj li yooj yim thiab. Yog li ntawd txhob nco qab subscribe rau qhov channel ntawm no koj thiaj li yuav tsis plam ib qho li na. Ok, ces kuv yuav los piav me ntsis txog hais tias koj yuav tsum tau paub qhov me ua ntej koj thiaj mus txog rau qhov loj. Kuv twb qhia tag cov ABC los yog vowel thiab consonant tag lawm. Nej yuav tsum tau mus saib kom tag nrho na, nej thiaj li to taub hais tias ib qib dhau ib qib li cas thaum cov vowel los yog cov consonant coj los siv hauv rau hauv ntaub ntawv Meskas nws ho nyeem li cas, nws lub suab ho zoo li cas, nws lub hauj lwm yog dab tsi na yom. Ces hauv ntaub ntawv English no ces nws tsis zoo li ntaub ntawv Hmoob yom, nws yeej muaj niam ntawv me nyuam ntawv tiam sis yuav tsis muaj raws li koj pom es ntawv Hmoob 12 kab ntawd hais tias e e e e e los yog a a a a ntawd na, es nws yuav tso tus niam ntawv rau ces nws nyeem. Meskas cov ntawv nws yeej muab sau los ua ke tag tib si li lawm ces lawv hu tias vocabulary no na yom, vocab los yog tias word. Tej yam lawv twb muab sib txuas tag li lawm ces koj paub cov ntawd ces koj cia li paub nyeem xwb na yom. Qhov koj paub cov vowel lub suab thiab cov consonant lub suab, cov me nyuam ntawv ntawd na yom, thiab cov niam ntawv ntawd lub suab no ces yog txhawm rau qhov kom koj txawj nyeem lawm xwb. Ho txog qhov coj los sib txis no ces lawv yeej sib txis tau tag li lawm yom. Yuav kom koj kawm tau cov lus ntawd ces koj yuav tsum tau nyeem thiab tau saib thiab nkag siab tias yog dab tsi xwb. Thaum koj nyeem ces koj muab lo lus ntawd, xus mus koj pom lo lus tus niam ntawv txawv ces nws nyeem li tus niam ntawv lub suab xwb, ho nws tsis zoo li peb Hmoob es koj mam muab coj mus txuas rau na yom. Ok, ces hnub no kuv yuav los qhia rau peb hais tias nyob rau hauv ntaub ntawv Meskas no ne, thaum koj pom ib kab lus ib kab ntawv ho muaj dab tsi nyob rau hauv. Yim los yog cuaj qhov na, cuaj qhov part of speech in English. Ok, ces ua ntej koj yuav sau tau ib co lus los yog ib co ntawv, koj yuav tsum tau paub tias muaj dab tsi nyob rau hauv cov ntaub ntawv hauv. Nws muaj tsawg pab tsawg pawg nyob rau hauv no na. Ok, ces ntawv Meskas no nws muab txhua yam los cais ua pab pawg meej meej lawm. Tib neeg los yog tsiaj txhu tej yam khoom, txhua txhua yam khoom los nws nyob nws ib pawg, ho txoj kev hais lus xwb los nws muaj nws ib pawg, ho txoj kev koj zoo li cas xwb los nws muaj nws ib pawg thiab na. Ok, ces nws muab tag nrho yog yim cuaj qhov parts of speech, txhais tau hais tias nws yog part of speech no na. Part of speech ces yog ib feem los yog cov feem uas muaj feem tshuam nyob rau ntawm kev hais lus, kev sau ntaub sau ntawv nyob rau hauv ib kab ntawv no nws muaj li, tej zaum nws yuav muaj li ob peb qho nyob rau ib qho, ob peb qho nyob rau qhov tom ntej tod. Txhua zaus nws yeej muaj tag nrho cov li nej pom no nyob rau hauv ntaub ntawv na, ib phau ntawv, ib daim ntawv lawv sau ntau ntawd na. Ces tej kab lus nws yuav hais Meskas hu tias sentence no na yom, yuav muaj los yog, tsis yog sentence no ces yog pab nyoj no mas. Ces nws yuav muaj nouns, tej thaum nws yuav muaj noun nyob rau hauv, nws yuav muaj verb nyob rau hauv, nws yuav muaj adverbs nyob rau hauv, nws yuav muaj prepositions nyob rau hauv, nws yuav sib txuam pes daws sib xyaw pes dhev rau hauv cov ntaub ntawv hauv na. Ok, ces kuv yuav los qhia nej hais tias tag nrho cov ntawm no nws yog dab tsi, nws lub hauj lwm yog dab tsi no rau nej kom tag. Ces daim video tom ntej no los yog cov video txuas ntxiv ces kuv yuav maj mam qhia ib qib zuj zus tuaj hais tias cov no nws yog dab tsi, nws lub hauj lwm yog dab tsi, nyuam tuam yaj yog dab tsi, kev nyob rau hauv sau ntawv lawm ne nws ho zoo li cas no rau nej na. Ok, ces peb los mus ib qib zuj zus tuaj mus. Ces no yog nouns. Nouns no mas nws yog pab pawg noun, ces noun no nws muaj ntau ntau na yom, nws muaj ntau ntau hom noun ces nws tso tus s rau no. Txhua txhua tus koj pom yog muaj s nyob rau hauv ces txhais tau tias nws muaj ntau ntau yam. Pronouns no los nws muaj ntau ntau yam ntau ntau hom nyob rau hauv na yom, nws tsis yog ib hom xwb os, nws yog noun. Thaum koj mus siv lub Google Dictionary ces koj mus ntaus ib lo lus xws mus hais tias boy no yog tias apple no na, peb siv apple xwb thiaj yooj yim os. Koj mus ntaus apple no ces nws yuav qhia hauv qab qhov definition hais tias yog noun no na. Nej mus saib ces nws yog noun no ces txhais tau tias nws nyob rau ntawm pab pawg nouns. Ces noun lub luag hauj lwm yog dab tsi? Noun lub luag hauj lwm ces yog siv los qhia txog, nws los ua pab pawg ntawm cov uas khoom, tej yam khoom, tib neeg, thaj chaw, lub sij hawm, txhua txhua yam nws yog nws yog ib yam khoom lawm xwb ces nws yog noun tag nrho, nws nyob rau ntawm noun pab pawg tag nrho na, nws nyob rau ntawm noun xwb no. Ces kuv ntawm no los yog noun, daim kab das no los yog noun, txoj kev, koj txoj kev xav xwb los yog noun, tus xaum no yog noun, lub teeb los yog noun, tus dej los yog noun, lub ntuj los yog noun, tej nroj tsuag los yog noun, txhua txhua yam nws yog ib yam khoom ces txhais tau tias nws yog noun yom. Peb tib neeg los yog khoom ib yam ho, ib pawg neeg coob coob ntawd los yog noun ib yam nkaus na, ok. Ces pronouns, pronouns no ces yog siv los then thib rau noun, vim hais tias noun no ces nws tau hais lub npe, nws tau hais thaj chaw, nws tau hais yam khoom, nws tau hais lub npe los yog ntau zaus ces nws tsis xav hais ces nws thiaj li muab pronouns coj los then rau. Pronoun no ces xus mus tias yog kuv no ces ib yam li kuv no yom, kuv thiab kuv tus niam laus no mas, kuv thiab kuv tus niam laus wb no ces yog ob leeg nyob hauv ces lawv laj laj hais ces lawv cia li siv pronoun no ces wb no ces yuav yog we lawm yom, yuav yog we ho tus tib neeg ntawd thiab nws tus phooj ywg tod ces nkawd yog they lawm yom, vim tias kuv tsis xav hais rau nkawd ob lub npe, kuv tsis paub nkawd ob lub npe xyov yog hu cas ces kuv cia li hais tias yog they no xwb yom, they no xwb na. They, ho yog kuv xav tus xaum no na nws lub npe hu tias marker no tab sis kuv tsis xav hais tias marker no ces kuv cia li tias it no xwb na yom. Yeah, I see it los yog I'm holding it, ok, holding it. Ces nws yog it os. Ces yog you no ces xus mus kuv hais koj na yom, kuv hais koj tab sis kuv tsis xav hais koj lub npe ces kuv cia li hais, do you know something interesting? Okay, do you know something interesting about learning English? Ces kuv hais koj you, ho yog kuv hais koj thiab koj tus phooj ywg neb ob leeg los kuv yeej hais you ib yam vim tias kuv tsis xav tuav ib tug npe zuj zus tuaj mus ces kuv cia li hais tias yog you no. Do you see me? Ces kuv hais koj thiab koj tus phooj ywg neb ob leeg nyob hauv, ces kuv tsis xav hais neb ob lub npe ces kuv thiaj sau you rau. Ces I no ces yog kuv tus kheej na, kuv tsis xav hais rau kuv tias, kuv tsis rov qab hais rau kuv tus kheej tias Neeb los yog tias myself, myself no ces yog noun thiab tiam sis mas kuv muab I coj los tso rau no yom, I thiab I no ces kuv tsis xav hais kuv tus kheej lub npe no mas ces kuv cia li tias I no xwb mas. Xus mus kuv ua tej yam dab tsi na yom, kuv cia li tias yog kuv no xwb mas kuv tsis tias Neeb no, kuv tias yog kuv no, ok. Ces yog I. Ces he, she, it, yam hais he no ces yog tus txiv neej tod no yom, tus txiv neej tod koj tsis xav tias hey John, John, where is John? No ces koj tias where's he, where's he? He no ces yog tus txiv neej ntawd na, vim tias koj tsis xav hais nws lub npe ob peb lwm li kuv hais ces koj siv pronouns. Nws lub npe ces txhais tau tias yog nouns, tiam sis yog koj siv he los then thib no ces yog pronouns, because koj tsis xav hais nws lub npe ces koj hais nws he no xwb na, ok. Ces she los ib yam thiab, she los yog tus poj niam xwb, nws siv mus ib yam nkaus li he thiab, ok. Nws yog she los tus poj niam tod xwb na, ok. Xus mus ib yam li tias kuv niam na yom, my mother, she's 60 years old. Ces kuv hais tias my mother, kuv tsis xav tias my mother 60 years old no, kuv tias my mother, she is no, ok, she yog nws tus poj niam tod na. Ok, ces cov ntawd nws yog pronouns. Ces peb los saib hais tias verbs, verbs no nws yog dab tsi yom? Verbs ces yog kas khaj thib los yog kev uas koj nti ib yam khoom dab tsi nws nti, nws muaj action no mas yog action no ces yog yam uas nws txawj nti xwb mas. Nws txawj nti xwb ces yog noun, nws yog verb tag nrho na yom, nws yog verbs tag nrho. Xus mus tus xaum no nws poob saum no los li no, ces nws nti nti li no ces txhais tau tias yog verb. Kuv hais lus tawm lub suab no qhov ncauj rua cuag li no los yog verb, vim tias nws txawj nti na, nws tsis yog hais tias yog ib yam khoom, nws tsis yog txoj kev xav, txoj kev xav qhov teej no ces tom tej no peb mam kawm tias ib yam li qhov koj xav no los yog verb thiab, vim tias koj siv hlwb xav, koj lub hlwb ua hauj lwm koj tsis pom tab sis nws yog koj, nws yog verbs na yom. Verb ces nco ntsoov tias nws yog tej yam khoom uas nws txawj nti txawj mus txav chaw ces yog verb no xwb mas, ok. Ces adjectives, adjectives no ces xus mus tias koj pom tus xaum no ntsuab ntsuab na yom. Adjective ces yog qhov ntsuab ntsuab no ntag na, ok. Ho koj pom kuv siab li no ces nws qhia rau koj tias, oh, she is 6 feet tall. Ces txhais tau tias, oh, tus poj niam ntawd nws siab li no, nws siab npaum li no xwb. Ces txhais tau tias koj qhia rau kuv tias kuv zoo li cas na yom. Adjectives lub luag hauj lwm ces yog los describe noun no, ok, describe nouns. Ces nws los qhia tias qhov no ntawd nws zoo li cas, nws daj los nws dawb los nws dub, nws siab los qis nws qis taub, nws kuv daim npuaj no nws dawb dawb no los kuj yog adjective thiab. Adjective qhia tias qhov noun ntawm no nws dawb dawb no na yom. Daim kab das no ces yog noun, ho qhov dawb dawb no ces yog adjectives. Adjective siv los qhia tias daim kab das dawb dawb. Ces adverbs, adverbs no ces txhais tau tias koj los ua, adverbs no lub luag hauj lwm mas nws los ua kom qhov adjective no muaj zog zog qub tuaj ntxiv thiab nws los ua rau qhov noun no kom nws muaj zog zog qub tuaj ntxiv thiab nws qhia hais tias nws zoo li cas na yom. Ces thaum twg koj pom adverb no ces feem ntau ces nws ua kawg rau ly os, feem ntau nws ua kawg rau ly, tiam sis mas nws lub luag hauj lwm ces yog los qhia kom koj paub meej tseeb txog qhov noun no tshaj qub tuaj ntxiv, thiab kom koj paub tias qhov adjective no yog dab tsi nws meej qub tshaj qub tuaj ntxiv, nws dawb paug. Xus mus daim kab das no peb adjective ces nws tias dawb no xwb yom, tiam sis adverb ces nws yuav tias dawb paug los yog tias ci ntsa iab xwb na. Ces articles and determiners, determiner thiab article no ces koj pom ib yam khoom dab tsi nws muaj an, nws muaj a, thiab nws muaj the no na yom. Ces cov no ces yog qhov nws siv coj los txuas ua ntej ib qho noun na yom. Xus mus kuv sau tias the house, ces koj cia li tias house no ces lawv tsis nkag siab koj thiab, koj tsum tau tias yog lub tsev no na. Ntawv Hmoob ces yog lub tsev. Ces cov articles los yog tus taw qhia ntawm no ces yog txhais tau tias nws yog dab tsi na. Koj pom no nws tias saum, koj tias saum no xwb tab sis koj tsum tau hais tias tus saum no na yom, ces qhov tus ces yog cov no na. Tus ces yog tias no. Ho lub tsev los koj cia li tias lub tsev ces qhov no yog lub, qhov no yog tsev ces nws yog tus los taw qhia na. Ho an no ces yog ib tug na yom, xus mus yog ib yam xwb na. Ob qho no ces yog ib yam xwb yom. The no mas tej zaum nws yuav siv mus rau ob peb qho, ib yam li xus mus the houses ces yog ob peb lub tsev lawm. Tiam sis qhov an thiab qhov a no xwb ces nws txhais tau tias nws siv los ua nws qhia txog ib yam xwb na yom. A pencil los yog tias a marker, ces nws siv ib xwb ces nws thiaj li siv ob qho no. Tiam sis qhov no muaj an no mas thaum twg yog koj siv ib lo lus ib yam li apple no ces koj yuav tsum tau siv an vim tias nws tsis xav kom muaj ob tug no los sib txuas ces koj thiaj nyeem laib lub suab no na yom. Ces qhov prepositions no ces, qhov prepositions no ces txhais tau tias yog thaj chaw nws nyob ntawd, nws nyob tom maum kaum tsev los yog tias nws nyob saum qaum tsev los yog nws nyob hauv qab tog no. Ces qhov preposition no nws los cais pab cais pawg ntawm qhov tias nws nyob qhov twg no ces tus saum nyob saum kuv lub qaum tes no ces nws yog preposition, qhov preposition qhov chaw nws nyob ntawd no na. Qhov chaw ntawd nws nyob qhov twg no ces nws nyob hauv qab, nyob saum toj, nyob ntawm ib sab, nyob pem hauv ntej li no na. Qhov conjunction no ces, qhov conjunctions, conjunctions no ces koj siv los qhia txog hais tias koj muab ob lo lus coj los sib txuas ua ke na yom, koj muab qhov lo lus no los sib tiv toj ua ke. Xus mus ib yam li apple and banana, ces txhais tau tias apple thiab no mas yom. Qhov conjunction no ces yog muab ob qho coj los txuas tias qhov thiab no na yom, qhov thiab no ces yog qhov sib txuas ob lo lus ua ke na yom. Xus mus koj cia li tias apple no ces tag lawm, tiam sis koj txuas qhov ntxiv tias and banana no ces txhais tau tias qhov ntawd ntxiv thiab no na. Ces conjunction lub luag hauj lwm yog siv los txuas ob kab lus ua ke, txuas ob tug neeg ua ke, txuas ob peb yam khoom koj xav hais ua ke no na. Conjunctions ces peb mam kawm tom ntej no. Ces interjection no ces yog siv los qhia txog tej yam uas nws always muaj tus maim no nyob rau hauv. Conjunction ces nws, interjection ces nws always hais txog tej yam uas nws qw qw los yog nws tub suab koj tias hey stop no ces conjunction koj tias yeah los yog koj tias wow, ok no na yom. Ces tej yam li ntawd ces yog interjections, yog nws siv los ua kom, nws siv los hais tej lub suab kom nws ceeb thiab nws hais tej lub suab kom nws nrov nrov na yom. Ces daim video tom ntej no kuv mam li los ua ib qib zus ib qib zus. Noun no nws muaj tsawg hom nyob rau hauv, es kuv mam muab nyuam tuam yaj rau nej tias noun yog dab tsi nyob rau hauv cov pawg noun ntawm no thiab na yom. Ces kuv yuav los qhia ib qho zuj zus los mus li no. Ces peb mam saib txuas ntxiv daim tom ntej no. Es ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas koj los kawm, vam hais tias koj yuav sau cia rau hauv koj phau ntawv, koj yuav tsum rau siab tiag tiag koj thiaj kawm tau na. Koj yuav tsum tau muab sij hawm rau koj tus kheej thiab es koj kawm thiaj li tsis nyuaj nyuaj rau koj. Yog li ntawd txhob nco qab subscribe yog tias koj los tshiab rau qhov channel ntawm no. Ua tsaug, bye bye.